Yan. Oh, fish on. Fish on agad. Kababagsak pa. Fish on. Fish on. Ayun na. Lapo ito, lapo. Kinagat niya agad pagbagsak. Ayan oh. Oh, uy, lakas. Parang hindi ito lapo. Oh, lumalaban oh. Ayan, nasa gilid. Oh. Lumalaban. Malaki, lumalaban. Lumalaban. Ah. Oh, lumalaban guys. Fish on. Sinalo niya. Malaki-laki to guys. Lumalaban, hindi ito lapu-lapo, hindi ito grouper. Ano daw ito? Ayan na. Baka ito ay ano. Ayan na. Ay, talakitok. Talakitok. Trevally. Trevally. Yes, Trevally. Uy, ganda, good size. Good size guys, Trevally. Ayan o. Trevally. Ayan na. Ginagat nyo talaga. Trevally. Ayos. 1 kiluhin din. Kinagat ng tingkar. Sa tingkar siya oh. Yee, sarap. Oh guys, may panguwi na tayo kay Commander.